Bismillahirrahmanirrahim. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة، وأبشروا بالجنة، وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Hadirin, hadirat, sidang jamaah, jamaah masjid yang semoga kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji beserta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai pada malam hari ini, kita masih dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk datang ke rumah-Nya yang mulia ini. Dari sekian banyak warga awak, mungkin kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk datang ke rumah-Nya yang mulia ini, tentunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalaulah bukan kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alun tantu awak sampai ke rumah-Nya yang mulia iko lai, Mak. Kalau seandainyo awak buek alasan urang yang ndak pai musajik tu dek ponek, mungkin awak yang di dalam ko labiah ponek lai, Mak. Kalau seandainyo awak buek alasan urang yang ndak pai musajik tu sibuk bakajo, mungkin awak yang di dalam musajik kini labiah sibuk daripada orang yang di luar sana. Cuman, Allah memilih kita untuk menjadi tamu-tamu-Nya yang mulia pada malam hari ini. Kemudian, pada malam hari ini, kita termasuk orang-orang yang beruntung dalam segi ibadah. Mulai dari awak tadi melangkah keluar rumah, kita membaca doa, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Sudah berserah kita di situ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyampang kok tabaliak onda awak cako, Mak, maaf-maaf cakap, meninggal awak, insya Allah kita akan mati syahid. Bahkan di jalan pulang beko pun, macam itu juo. Tapi jan sampai terjadi ndak, Mak. Kemudian, bersyukur kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah awak membaca doa untuk keluar rumah, kemudian di dalam perjalanan menuju masjid, kita menyempatkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan sampai awak di perjalanan lu kosong aja, Mak. Bacalah zikir-zikir, subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdihil azim, atau la ilaha illallah, dan zikir-zikir yang lainnya. Itu pun sudah bernilai ibadah. Kemudian sampai pulo awak di depan masjid, ketika kita akan masuk masjid, ndak pulo awak lupo mambaco doa, Mak, "Allahummaftah li abwaba rahmatik." Itu pun mudah-mudahan menjadi amal ibadah untuk kita. Kemudian setelah awak masuk ke masajik, ada yang sempat melaksanakan solat sunat tahiyatul masjid. Ada pulo yang ndak sempat, mungkin langsungnyo berdoa saja. Karena salah satu doa mustajab ialah ketika menjelang waktu azan, setelah azan menjelang waktu iqamah. Itu adalah salah satu waktu doa mustajab. Kemudian setelah awak solat sunat, kita solat berjamaah. Yang sama-sama kita ketahui bahwasanya Orang yang salat berjamaah, kata Nabi, diutamakan 70 derajat daripada orang yang salat sendirian. Kalau analisa secara logika, maksud dari 27 derajat ko ndak tapinta dek awak ko doh, Mak. Apo ka mukasuik 27 derajat tu? Urang yang salat berjamaah dengan salat sendiri-sendiri. Maka ada para ulama berpendapat bahwasanya 27 derajat di situ maknanya ialah, iko menurut para ulama ko, Mak, 27 kali dibandingkan dengan orang yang salat sendiri. Bukankah itu keuntungan untuk awak dalam segi ibadah? Bukankah itu suatu keuntungan? Tapi kini ndak nampak untung tu baru, Mak. Ha, secara zahiriah, ndak nampak doh. Secara hakikat, insya Allah kita dapatkan nanti setelah kita meninggal, insya Allah. Kemudian, setelah awak salat berjamaah, kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu juga salah satu ibadah. Kemudian, setelah itu kita ada yang berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala, mengadukan persoalan-persoalan hidup awak. Kemudian, setelah kita berdoa, berzikir, adalah namanya salat sunat rawatib. Kalau seandainya di rumah awak sumbayang cako, Mak, kebanyakan urang ndak tabuek dari salat sunat rawatib ko, Mak. Inilah salah satu kemuliaan, keuntungan bagi awak yang salat berjamaah. Kalau di rumah, Mak, jarang kan tabuek di awak salat sunat rawatib tu nyo, Mak. Misal, kalau salat zuhur awak di rumah, apakah kita melaksanakan salat sunat rawatib sebelum salat zuhur? Alun tantu lai, Mak. Cuman kalau awak pai ka masajik, manengok yang lain mambuek salat sunat rawatib, tengok wakatu masih ado, kita pun tergerak hati awak untuk melaksanakan salat sunat rawatib. Dan kita sudah sama-sama mengetahui bahwasanya salat sunat rawatib ini tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah tinggi kemuliaannya. Kemudian, setelah kita salat rawatib, kemudian anak-anak awak tadi membaca ayat suci Al-Quran, itu pun juga termasuk dalam rangkaian ibadah. Jadi, banyak ibadah awak malam iko, mulai dari magrib tadi, dibandingkan orang-orang yang tidak datang ke masjid. Itu, Mak. Kemudian, kata Nabi, orang yang mendengarkan bacaan Al-Quran, maka dia sama dengan orang yang membacanya. Tapi memang iyo didonga anak cako, Mak. Jadi itulah, Mak, kan. Atau ndak je tersentuh hati awak tu. Ah, kenapa tu menyentuh hati awak lah, kan? Kemudian, masuklah awak acara inti pada malam iko, yaitu wirid pengajian ataupun ceramah agama. Cuman yang menjadi persoalan, acara inti, anan misi ndak buya inti ko, Mak. Ah, itu jadi persoalan kini ko. Seharusnya banyak buya-buya yang lebih berhak untuk duduk di atas kursi ini. Cuman pada malam hari ini, topik pulo lah kami diamanahkan, dan mungkin ini sudah menjadi skenario Allah Subhanahu wa Taala untuk mempertemukan awak dalam hubungan silaturahmi. Kalau seandainya kami disobok menceramah, ya kami ndak mi pandai ceramah doh, Mak. Ya ndak pulo kan mungkin kami ceramahi apak-apak kami ataupun amak-amak kami. Kami yakin dan sadar betul, orang-orang yang mendengarkan, amak-amak yang mandanga kini, apak-apak yang mandanga kini, dan seluruh jamaah yang ado kini, lebih pandai daripado urang nan bacito ko, Mak. Cuman dek topik pulo giliran kami pado malam iko. Kami sadar betul, yang mendengar lebih pandai daripada bercerita. Terus, kenapa kita alihkan pandangan kita kepada penceramah malam ini? Karena Rasulullah mengajarkan kita bagaimana cara menghargai orang lain. Kok pandai bono awak, Mak, ketika orang berbicara, atau tuak dong ini, Mak. Itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, tidak lupa juga kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setidak-tidaknya mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu dalam hadisnya. Dan saelok-eloknya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin, innaka Hamidum Majid. Itu nan saelok-elok, Mak, sampai. Cuman kadang kalau di tampek awak biasonyo salawatnyo memang sekedar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, jadi juo lah. Tapi nan saelok-elok nan sampai abih tadi. Kalau awak tengok pulo di daerah lain, salawat-salawat ko dibuek dek para-para ulama, Mak. Misalnyo di daerah Jawa, itu pun sudah lah biaso awak donga. Contohnyo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu pun lah sering awak dengar. Boleh membaca salawat tersebut, boleh-boleh saja. Itu dibuat oleh para ulama untuk menunjukkan kecintaannya kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripado mulut kita ini kita pergunakan untuk menceritakan keburukan-keburukan tetangga awak, daripado mulut kita ini kita pergunakan untuk menceritakan keburukan-keburukan laki tetangga awak, lebih baik awak berselawat. Dan mudah-mudahan dengan banyak-banyaknya kita berselawat, kelak di yaumil akhir kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, dan seluruh jemaah yang semoga kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis, pernah Fatimatuz Zahra, Fatimatuz Zahra ko sapo ko, Mak? Anak Nabi, putri dari Ummul Mukminin Khadijah. Fatimah bertanya kepada ayahnya, "Wahai ayah, siapa wanita pertama masuk surga?" Rasulullah langsung menjawab, "Mutiah." Agak lain mungkin perasaan Fatimah wakatu itu, Mak. Wak dan kan anak Rasulullah. Kok ndak wak dan yang masuk sarugo, ya, yang pertamo? Dalam Islam ko ndak ado sistem gong dalam no, Pak. Cuman di zaman awak kini ko, artinyo, apo-apo mesti pakai urang dalam. Kalau ndak ang pakai dalam, siap-siap ajalah dipersulit. Mulai dari berurusan surek-menyurek, sampai urusan kojo, ha, lah main urang dalam kini, Mak. Kalau awak mengurus suatu surek, kalau ndak ado urang dalam awak, awak dipersulit. Pai ka kian, fotokopikan, fotokopi tu, baliak ka kian. Namun surek awak ndak juo siap-siap baru, Pak. Lah ponek awak di musim muto-muto kan. Siap-siap je nyo, tapi entah babilo siap bah. Tapi kalau seandainyo ado apak di kantor tu, mohon maaf cakap je, mak tiko ndak dapek awak doh kan. Diantau dek bah na iko, pai baliak. Sudah punyong doh. Urang yang antri tadi terabaikan. Begitu juga di dalam dunia pekerjaan, kalau awak malamar kojo kini, Mak, entah itu kojo PT lah namonyo, kojo majau lah, kojo yang berkaitan dengan perusahaan lah. Kalau ndak ado urang dalam, agak payah, Mak. Misal, diantau lamaran dek urang baduo. Yang pertamo di interview, dia perkenal, yang kalau interview tu awak memperkenalkan diri awak dulu, Mak. Perkenalkan diri awak ang. Ni HRD bagian penerimaan tu. Namo den itu, Pak. Tamatan apo ang? Tamatan kuliah, Pak. Apo pengalaman kojo ang? Pengalaman den lah pernah den majau, Pak. Lah pernah den kojo PT, Pak. Lah pernah den kojo itan, lah pernah den manggaleh. Lah banyak pengalaman den, Pak. Kemudian pertanyaan terakhir dari HRD tadi, ado sanak siko? Ndak ado doh, Pak. Mundur dulu. Beko kalau apo dipanggia liak nyinyo, Mak. Padahal yang bapangalaman tu, Mak. Masuk pulo yang nomor duo. Perkenalkan diri ang. Yo. Namo. Tamatan apo ang? Nak tamat kuliah lai, Pak, tapi ndak jadi doh. Ha, sudah tu, kalau tengok kini banyak anak-anak awak kuliah tu memang kebanyakan memang barabi je nyo. Tapi mungkin ndak di siko doh, Mak. Tibo di ujung-ujung ndak sampai kuliah doh, Mak. Kemudian, apo pangalaman ang? Nyo HRD tadi. Pangalaman ang ndak ado baru, Pak. Namo den kuliah, uman alun salasai cako lai, ha. Ndak lah salasai doh. Ndak ado pangalaman doh. Kalau macam itu, ndak tibo-tibo waang dong. Kami mancari di siko adalah orang-orang yang berpengalaman. Padahal nan cako berpengalaman yang pertamo cako, Mak. Ditulak dek e. Ndak ado apak situ doh. Waang ndak diterimo doh. Kami mencari orang yang berpengalaman. Apo nyo paji cako lai, Mak? Pak, waden memang ndak bapangalaman no, Pak. Cuman ketua kepala kantor ko badiak-adiak jo amak den tu, nyo. Oh, anak apak itu, ang sanan. Ha, suak agi kojo ang. Begitulah yang terjadi saat sekarang ini. Padahal di dalam Islam, kata Rasulullah, yang pertama masuk surga itu wanita itu adalah mutiah. Karena Fatimah tadi penasaran, apolah gak amalan mutiah ko? Sampai-sampai ayahku mengatakan dia yang pertama masuk surga. Kemudian Fatimah bertanya, "Wahai ayah, masih hiduik mutiah, wahai ayah?" Kata Nabi, "Masih." Pai-pailah nyo jalan ka umah inyo, nyo. Karena Fatimah tadi penasaran, keesokan harinya, datanglah Fatimah tadi ke rumah Mutiah. Dipanggil oleh Fatimah, "Assalamualaikum, wahai Mutiah. Assalamualaikum, wahai Mutiah." Apa kata Mutiah? "Waalaikumsalam. Siapa di luar?" "Ini aku, Fatimah, putrinya Rasulullah." Manggegek Mutiah, Mak. Putri orang nomor satu wakatu itu datang ka umah inyo. Manggegeknyo, "Wahai Fatimah, ndak paralu kau repot-repot kau mairo. Kalau engkau ada perlu denganku, kalau kau ingin bertemu dengan aku, cukup kirim saja orang, biar aku yang mendatangi rumahmu." Apa kata Fatimah? "Tidak, wahai Mutiah. Hari ini aku yang perlu denganmu." Ah, macam itu, Mak. Kemudian Mutiah, alun masuk ka Fatimah lai, Mak, bertanya, "Wahai Fatimah, bersama siapa engkau, wahai Fatimah?" "Ini bersama anakku Hasan yang waktu itu masih ketek, Mak." Kemudian apa kata Mutiah? "Mohon maaf, Fatimah, suamiku tidak di rumah. Aku harus minta izin terlebih dahulu kepada suamiku untuk menerima tamu laki-laki." Ha, ketek, Mak. Macam itu nyo patuah ka laki. Jan timo tamu laki-laki, nyo iyo jo pulo rek. "Pulanglah dulu, wahai Fatimah. Esok kembali lagi, biar aku minta izin dulu kepada suamiku." Pulang Fatimah waktu itu, Mak. Anak presiden ataupun anak urang nomor satu, balo baliak tibo kalau awak. Jankan anak presiden lai, Mak. Anak calon-calon gambar-gambar tu aja datang ka umah. Ndak kan baco nampak tu lai. Kemudian, keesokan harinya Fatimah datang lagi. Eh, Husen ikuik pule, Mak. Nyo namo anak-anak kan. Pai abang tu, pai lah dio. Datang lagi ke rumah Mutiah, "Wahai Mutiah, assalamualaikum." "Waalaikumsalam, wahai Fatimah. Bolehkah aku masuk?" "Bersama siapa engkau, wahai Fatimah?" "Eh, ikeh Husen ikuik pule, ha. Pai abang nak pai pule dio." "Mohon maaf, Fatimah. Aku hanya minta izin kepada suamiku untuk menerima tamu laki-laki Hasan, namun tidak dengan Husen." Ah, macam itu, Mak. Kemudian, buliah masuk ndak buliah, Mak? "Pulanglah dulu, wahai Fatimah. Biarlah den minta izin ka laki den dulu untuk menerima tamu Hasan dan Husen." Baliak Fatimah liak, Mak. Sompat kalau awak kini ko, Mak. Kalau ado, jangankan orang-orang penting yang datang, kawan lamo je datang ka umah, Mak, langsung ndak masak lai, Mak. Ha, abih wakatu dek cito di dopan ajo. Pulanglah, Pak, bakojo leh. Ado yang pulang, mungkin siko ndak motong gak deh, Pak. Ado yang pulang kantor, ado yang pulang motong, pulang bakojo lah pokoknyo. Sesampai di rumah, nampak dek istrinyo tangah bacito yang kawan lamo tadi, datang lah lamo kan. Disingkok lah sokok, ndak ado ka nasi dah. Diimbau ka dopan, ndak masak nyo ka rumah. Eh, kok o bagai lah bang, ti kawan nan datang, ha. Ayolah, mandilah den lu. Biaso kalau urang pulang motong kan banyak kini brosiong tu yo, Mak. Mandi agak lamo. Setelah mandi, ko nang kain lah wau nampak tu ko. Ditengok sokok ndak jo masak borah. Diimbau lah ibu tadi lo. Ndak masak. He, abang ko eh. Ti kawan nan datang ha. Ndak nak masalah den kawan ko datang doh. Pawik litak nyo pak cako. Eh, boli je lah ampera, bang. Ampera lah banyak kini ko mah. Akhirnya apa yang terjadi? Ngondam Suparmi lah apak ko lai, Mak. Ha, itu jalan terakhir lah, Mak. Ndak mungkin dah apak-apak ko lah ponek bakojo, subuh pulo pai boli nasi ampera. Ngondam Suparmi je akhirnya, Mak. Itulah, itu bawa kawan dokek yang datang tu, Mak. Kalau kawan dokek ko datang, biaso mambaok gosip hangat biaso tu, Mak. Non tu ko cito laki sapo tu nyo? Masak iya. Kalau lah koni masak iya, ndak masak lai, Mak. Ndak kan abih-abih cito lai, Mak. Kemudian, kita lanjutkan kisah hadis dari yang tadi. Keesokan harinya, Fatimah datang lagi ke rumah Mutiah. Minta izin tentang Hasan, Husain, dan Fatimah. "Assalamualaikum, wahai Mutiah." "Waalaikumsalam. Bolehkah aku masuk?" "Sudah boleh, wahai Fatimah. Aku sudah minta izin kepada suamiku untuk menerima tamu Hasan dan Husain." Masuklah, Mak, Fatimah tadi. Setelah masuk, ditengok rumah tu biaso je nyo, Mak. Cuman, rumah itu tertata dengan rapi. Kain balipek ka tompek e, kain barosio ka tompek e, bangku-bangku siko lotak, tertata dengan rapi. Pokok lego awak dengan umah arok e, Mak. Walaupun umah ndak ancak, cuman tertata dengan rapi. Berbeda dengan istri-istri zaman kini, Mak, amak mau cakap, tapi ndak siko mungkin, Mak, ya. Kalau amak-amak zaman kini, kain loda situ jo dia, Mak, kain bungguak situ jo dia, Mak, kain situ, tu, akhirnyo ponyong lah, Pak, kalau entah mano kain kan dipakai, mano yang sudah bapakai ko. Mutiah tidak, lah di-standby-kan sodor e, Mak, menjelang suaminya pulang. Kemudian, setelah Fatimah duduk, bau Fatimah duduk sabanta, Mak, dibari minum dek Mutiah. "Mohon maaf Fatimah, aku tidak bisa sempat melayanimu. Aku harus mempersiapkan masakan untuk suamiku karena sebentar lagi dia akan pulang." Ha, macam itu, Mak. Anak urang nomor satu di dunia datang, dia mengutamakan suaminya. Kalau awak, urang partai datang, langsung nak masak. Kemudian, "Duduaklah dulu, wahai Fatimah." Disiap je lah dek Mutiah tadi, Mak, masak inyo, dibuek sambal duo tigo pakaro kan. Itu dulu nyo, Mak. Kalau kini masak juo goreng lado, alhamdulillah lah kan. Dibueklah sambal, dibuek sambal, kemudian ditengok je lah dek Fatimah ko. Sini ko Mutiah ko, Mak. Setelah dijambon di ateh meja, ado yang aneh nampak dek Fatimah saketek, Mak. Ado cambuak di ateh meja tu, Mak. Ditanya oleh Fatimah, "Wahai Mutiah, wadah ndak persoalan den doh engkau mempersiapkan masakan sebanyak ini untuk suamimu? Cuman cambuak di ateh meja tu untuk apo tu kau? Bolom cambuak laki." Ha, itu misal aja nyo, Mak. Apa kata Mutiah? "Wahai Fatimah, cambuak itu gunanya ialah jikalau suamiku pulang nanti kemudian dia makan, sambal den ndak lomak ro, ntah tambau, ntah tamasin, ntah raso ayu kampau, aku rela suamiku memukulku dengan cambuak itu, asalkan dia mau memaafkanku." Macam itu tu bakti suami istri kepada suami tu, Mak. Cuman, istri-istri cando Mutiah kini, ndak kan basuo zaman kini lai, Mak. Itulah stok terakhir tu, Pak. Jadi, kalau ndak ado basuo nan di umah kini sini tu, bolo je lah, Pak. Doakan aja. Mudah-mudahan inyo jadi seperti Mutiah yang bisa menghargai suaminya. Apo? Kalau seandainyo ndak pulo contoh suami nan yang awak inginkan, Mak, harus berdoa pulo lah awak, Mak. Berdoa lah awak. Iyo, istilahnyo, jadi tuko pulo apak tu leh, Mak. Mak, jadi tuko pulo apak tu leh. Samo-samo memperbaiki aja awak. Alhamdulillah. Kalau seandainyo kini, Mak, apak-apak kami misal ndak apo musojik tu, Mak. Ha, awak ingek ajo. Ai, jan diajo pulo leh, Mak. Kalau seandai Mak ajo, "Bang, pailah musojik, Bang." Nantu tu, Bang, nya, kalau sumbayang di musojik 27 derajat daripado sumbayang di umah. Apo nyo laki amak beko, Mak? Kau mintang-mintang pawirit lah baju ajo pulo abang rumah nyo nya. Itu ti masalah tu, Mak. Karena suami kini banyak nan ego, Mak. Ndak amuah manarimo masukan awak, padahal yang kita katakan benar. Sakakali pawiritnyo lah diajo-ajo pulo awak rek nyo. Itu ti, Mak. Cuman, awak memang harus saling mengingatkan. Ayo, baponnyo apak rupai masojiknyo awak misal kan. Nyo di umah ndak sumbayang doh nyo. Ai, ko ti payah doh, Mak. Baponnyo rupai masojiknyo di umah ndak sumbayang doh nyo. Maka sampaikanlah ka apak tu, Mak, tapi elok nyampaiannyo, Mak. Kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Muslim, yang membedakan kita dengan orang-orang kafir, orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi, yaitu adalah salat. Ha, tapi jan sakoyonnyo, Bu, Mak, itu balah babantah kali, Rum. Samo ko mangotong awak den kafir tu nyo, nyo. Itu hadis. Tapi cari wakatu yang mantap untuk manyampaian, Mak. Ai, jan sampai baparang pulo sudah dek gara itu lah kan. Awak samo-samo tahu, kalau istri zaman kini ndak nan ado cando Mutiah leh, dan suami zaman kini pun ndak jo kan ado mungkin nan cando Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam leh, Mak. Jadi, yang tadi je lah intinyo, Mak, saling memperbaiki je lah, saling mambolo je, Pak. Ha, jan dituko pulo leh, pabrik leh, Pak. Kemudian, hadis-hadis yang berkaitan dengan hal seperti ini, mungkin apak-apak lebih sonang kalau membahas tentang hadis-hadis tentang ciniko, Mak. Oleh karena itu, Pak ubahlah tema yang lain, ya, Mak. Nah, iyo istilahnyo, Iko lomak di apak-apak aja cendoronyo, awan adoronyo. Kemudian, dalam riwayat yang disampaikan oleh Abdullah bin Umar, bahas tentang Abdullah bin Umar, Mak. Abdullah bin Umar ini adalah anak daripada Umar bin Khattab, sahabat Nabi sekaligus pernah menjadi khalifah. Abdullah bin Umar iko termasuk salah seorang yang banyak meriwayatkan hadis, Mak. Jadi, kalau ado urang manyampaikan Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar, itu insya Allah sahih hadis, Mak. Batua ni sampai di nyorong. Hari itu Abdullah bin Umar berkata, suatu kali ada jemaah haji dari Khurasan, wakatu tu musim haji tu, Mak. Ketika di Mekah, ada jemaah haji dari Khurasan kehilangan uang sebanyak 100 dinar. Kalau dipitin ka pitih awak kini ko, Mak, lebih kurang 400 atau ndak 500 juta lah, Mak. Kan banyak ria, Mak. Dapek bali motor duo ero, Pak. Apak-apak pun kalau nabu pitih banyak tu, buliah lah. Kemudian, setelah kehilangan uang 100 dinar tadi, diumumkanlah oleh pemuda Khurasan iko, Mak. Nyo mudo ko, Mak. Nyo jemaah haji dari Khurasan. Khurasan ko kalau tompek kini ko di negara Afghanistan lah. Daerah-daerah Afghanistan, Uzbekistan. Itu tu Khurasan, Mak. Wakatu itu nyo jemaah haji ilang pitih 100 dinar. Kemudian diumumkanlah di kota Mekah itu. Apa kata pemuda Khurasan tersebut? "Wahai jemaah haji, wahai penduduk-penduduk Mekah, aku telah kehilangan uang sebanyak 100 dinar. Jikalau ada kalian menemukan uang tersebut, mohon kembalikanlah kepadaku. Aku berjanji, siapa yang menemukan uangku tersebut dan mengembalikan kepadaku, akan kudoakan dia setiap selesai sumayang." Doa dapeknyo, Mak. Pantiang-pantiang ndak dapek doh. Sebut saja namanya, akan kudoakan dia setiap selesai solat. Kemudian ndak ado nan mangaku sorang jo, Mak. Tidak lama kemudian, datanglah seorang tua bernama Abu Giyal Al-Ansari. Bapak tua ini sudah tua, termasuk salah seorang sahabat Nabi. Umurnya waktu itu lebih kurang 80 atau lebih. Kemudian didekatilah oleh orang tua ini, Abu Giyal Al-Ansari ini, pemuda tersebut. Apa kata Abu Giyal Al-Ansari? "Wahai anak muda," dibisiak ka inyo deh, Mak. "Moka ko kini sadang payah, kong. Tumbuahan ndak amuah iduik doh. Hewan ternak banyak mati. Kalau bahaso awak kini, penceklik kini di Moka ko. Payah iduik kini ko. Masa iyo pulo, pitih waang ilang sabanyak itu, doakan waang bai, sapo ko nan mamanjuan dong?" nyo. "Oh, tu dapek tu, Pak. Kalau seandainyo waang bai, urang yang mandapek pitih waang cako, saketek jadilah sabagai upah inyo manamukan waang pitih waang, banyak pahalo waang dek, eh. Apalagi kalau seandainya yang menemukan itu adalah orang tua yang masih bekerja, taat salat berjamaah, banyak pahalo waang," nyo apak cako. Kata Abdullah bin Umar dari jauh, "Aku yakin apak iko yang mandapek pitih ko, cuman kalau mintak malu." Apa kata pemuda tersebut? "Eh, minta maaf den, Pak. Memang ndak bisa den doh." Ayo lang, ayo parang, om. Baliak apak tadi liak. Dikpin tahu di Abdullah bin Umar ko, Mak. Sesampai di rumahnya, dipanggillah istrinya, "Wahai Lubabah, keluarlah engkau sebentar." Diimbau bini, Mak. Nyo umah, Mak, nyo urang masikin ko, Mak. Mak bacakak, inyo masikin, umah parah lah pokok. Datanglah istrinya, "Apa, wahai suamiku?" "Wahai Lubabah, aku telah menemukan orang yang memiliki uang yang aku temukan beberapa hari yang lalu." "Atu baponyo, Bang?" "Cuman kau, kalau seandai diinjuan ka inyo, nyo doa nyo kan dibayar nyo. Bapo dek kau tu?" Apa kata istrinya? "Dek, Bang, ambiak aja lah, Bang. Pitih awak tu, Bang," inyo. Cubo Bang bayang, lah bapo tahun wak barumah tanggo? Lah 30 tahun labiah wak barumah tanggo. Awak anak ha banyak aleh, umah awak ha lah calo kandang kambiang. Kemudian abang ambiak je lah pitih tu, buek ka umah, Bai kami makan yang enak-enak, sonang ati kami ko, ndak apo-apo, sonang iduik ko mah, Bang. Jak batamu rumah tanggo lah. Sampai lo nak selesai nyo lah, apak lah tu kan. Ndak apo-apo, sonang. Ambiak aja lah piti tu. Mungkin itu rezeki dari Allah untuk abang, karena abang rajin salat berjamaah nyo. Abang taat, Bang, tapi awak masikin tahu juo mah. Ambiak aja lah piti tu, Bang. Zoki awak tu, Bang. Ha, jadi apak-apak mesti hati-hati ko, Pak. Kalau seandainyo ado amak-amak kami cini ko, misalnyo ado mah awak mogang-mogang piti urang kan. Capek je, Mak, ya. Misalnyo ado awak mogang-mogang piti urang, Mak, hati-hati dengan istri yang cini ko, Mak. Hati-hati itu namonyo talbisul iblis. Nyo kalau seandainyo awak logikakan, iyo lo raso, Mak. Mambai bini piti, manyonang ati anak, itu memang besar pahalanya dalam Islam. Cuman jan piti urang. Ha, jan piti. Mohon maaf, cak kalau awak ado yang mogang-mogang piti, hati-hati, Mak, ya. Jan sampai tergoda dengan godaan istri awak ko. Nyo ado-ado jo caro masuk iblis ko, Mak. Talbisul iblis. Kemudian pelajaran yang kedua, tidak, orang yang rajin berjamaah tidak ada kaitannya dengan rezeki. Kadang-kadang ni, kenapa kami katakan demikian? Karena sampai kini masih ado lai, Mak, urang yang mengatakan, "Eh, percuma berjamaah nyo, iduik kan cini ko panjang aja nyo. Tambah payah lai nyo. Biaso wakatu jamaah ari bisa awak koco, iko ndak bisa koco lai. Tambah payah awak deh." Hati-hati, Mak. Kita harus meluruskan kembali bahwasanya tidak ada kaitannya berjamaah dengan rezeki. Apo adonyo, berjamaah, so lagi dapek motor, ndak ado, Mak. Tak ada kaitannya berjamaah dengan rezeki, dengan kekayaan, tidak ada. Kemudian, apa kata Abu Ghiyad Al-Ansari? "Wahai istriku, aku tidak mau melaksanakan hal tersebut. Lah 80 tahun umur den, ndak pernah den baiko makanan-makanan yang haram doh," nyo. Atu kini lah tu lah nak mati den, kau suruah den berkhianat kepada Allah, ndak den namuah roh nyo. Wak singkat cerita, Pak. Kemudian keesokan harinya, Abu Ghiyad Al-Ansari kembali ke Mekah, diumumkanlah dek paji tadi dek, Mak. Apa kata pemuda tersebut? "Wahai penduduk Mekah, wahai jemaah haji, kembalikanlah piti den tu. Wak den janji pokok ko, seandainya siapa yang mengembalikan, kan den doakan titiok sudah sumayang, sobuik je lah namo." Datang Abu Ghiyad Al-Ansari tadi liak, Mak. Wak ko memang parah, Bang. Kan lah den sobuik patang, muka ko tangah payah kini ko. Atu doakan urang baiak. Ditanyo lah dek pemuda tadi, Mak. Tu bako tu lah, Pak, kan nan bai sajo urang yang mandapek piti tu, Pak. Paling tidak 10% lah. Mungkin iko ti awal mula fee 10% tu, Mak. Jadi awak yang biaso main proyek ko, Pak, fee 10% tantu ko, Pak. Karena memang sahih hadisnya di situ disabuik ni 10% lah paling tidak urang bainyo. Apa kata pemuda tersebut? "Mohon maaf dan Pak, ndak bisa dan Pak. Itu uang adalah wasiat dari orang tua saya." Yang kini cini ko je lah, Pak. Kalau memang iyo Apak yang mandapek piti tu, ben je lah ka den, Pak. Den janji sobuik je lah namo Apak, den doakan Apak titiok sudah sumayang. Mangaku lah Pak tadi deh, Pak. Ayolah, ngaku lah den. Memang parah wang yong. Saketek je nang nambai lah. Ngaku je lah den. Molah baliak. Dibawa oleh Abu Ghiyad Al-Ansari ke rumahnya. Tunggu siko lu. Apo nyo pemuda tadi? "Maaf, Pak, iko maaf, Pak, Pak." "Iyo." "Di apo?" "Eh, maaf, Pak, takajuik den nengok maaf, Pak, Bapak. Yo masikin kan." "Ah, tunggu lah siko dulu, den jopuik piti lu ka balakang." Diambiak oleh dek piti Abu Ghiyad Al-Ansari tadi, Mak. Rupo piti ko ditimbun dalam tanah re, Mak. Jadi, yang tu awak dulu kan suko nimbun piti tanah, ya, Mak. Kemudian ditimbun piti tadi, diambiak. "Ini uangmu, coba hitung kembali." Lepasnyo, dietong lah dek pemuda tadi, Mak. Pas sanan piti tu nyo. Apa kata Abu Ghiyad Al-Ansari? "Waang kan tadi bajanji, kalau seandainya wak den, siapa yang menemukan uang tersebut, akan waang doakan inyo titiok sudah sumayang, kini den minta ka waang saciek je nyo. Doakan wak den, karena wak den telah menyimpan piti waang selama beberapa hari ko." Itu minta arenyo, Mak. Nyampang kalau awak tadi tu, waang mandoakan tadi kan, waang doaan pulo den kayo cando waang. Mungkin seperti itu awak, Mak. Dia tidak. Doakan je lah wak den, supaya Allah mengampuni dosa den karena den telah menyimpan piti waang. Apa kata pemuda tersebut? "Sabana, Pak, piti ko adalah warisan dari ayah wak den. Kata ayah wak den, piti tu 300 dinar sado. 200 tu ambiak lah nyo ayah den untuak den. Nan 100 tu berikan kepada orang yang menurut engkau layak mendapatkannya," kata pemuda tadi. Setelah den tengok apak caniko, umua apak caniko, apak pun lah tuo masih bakojo, cando apak yang berhak manimo piti ko, Mak. Ha, setelah dibai, mulailah basa-basi ni, Pak. Apo pulo piti se dibai pulo lai nyo, kan? Awak kan suko sini tu, Pak. Basa-basi. Katiko misalnyo kalau tampek awak biaso ko, Mak, kalau ado urang bagolek 2-3 ari, bagolek godang misalkan, tantu tetangga-tetangga datang ka rumah pai mamasak. Bagolek ari Ahad, kami Jumaik Sabtu lah mamasak di rumah, Mak. Setelah selesai golek, aponyo tuan rumah, "Kak, kak, kak, bolah gulai tu saketek, Kak." Aponyo, "Wak, ah, jan babai pulo lai, awak batetangga." Kan itu basa-basi awak, Mak. Cuman, kalau ndak dibai, pai musajik bacito kawan, memang ndak butak ibu tu ronyo. 3 ari wak masak di rumah inyo, jankan gondang dibungkuih wak lai nyo, gulai cubadak basi ndak dapek wak ronyo. Ha, itu kan basa-basi awak zaman kini, ya, Mak. Mungkin hanya ini yang dapat kami sampaikan pada malam yang berbahagia ini. Kalau ada kekurangan, kami mohon maaf. Jikalau ada kesalahan, memang banyak salah kami, Mak. Mohon maaf, kami juga dalam tahap belajar. Kok ada ucapan kami yang tidak topek pada tompeknyo, menyinggung awak seluruhnya, kami mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.